Amungatekiwa leka Jesu kumano le. Longa masango difa Ewe tumelona wena rigwanya. ewe Longa masango amungateka leka Jesu kumasatio. longa masango difa tumelona wena rigwanya. Longa masango Amungarnachu leka Jesu kumasilule. longa masango difa Ewe na mina ripfumelo ri ni hanyisini ka miringo leyo biha ri ni vonisini emutini wa ka hina va ni landzurini va ku ni nga humeleli ni hundzeriwini va te mina ni xisiwani ni na Yesu mina ni right xikolweni a ni nge pasi ni na Yesu mina ni right na vukati ni nge byi kumi ni na Yesu mina ni right hambi ntirho va nge ni tholi ni na Yesu mina ni right va zamile ku ni tsanisa ripfumelo a va lava ku ni khizamela magandzelo ni vemeni longa masangu ni tiyela eka xikwembu ripfumelo ri endle ni hanya mahlweni ka valala va mina ripfumelo ri endle ni hlula tinyimpi ta vutomi bya mina na wena u nga lahli thawula swilo leswinene swa hlwela langusa n'wanuna Bethesda endzhaka malembe mo tala hikwalaho ka ripfumelo hi luya u suke a famba na wena tshika ku rila xikwembu xi ta ku pfuna. longa masango difa tumelona wena rigwanya. Longa masango amungatekiwa leka Jesu kumano le. longa masango difa tumelona wena rigwanya. Longa masango Amungateka leka Jesu kumasatio. longa masango difa tumelona wena rigwanya. Longa masango Amungarnachu leka Jesu kumasilule. longa masango difa Ewe tumelona wena rigwanya. yo Masango difambe Enena Jesus Enena man Enena Jesus Enena man Enena Jesus Enena man Enena Jesus Yesu Kriste ni ri inene ka hinkwaswo ni ri inene hi ku khumba nguvu ya yena mavabyi ni ku horisiwile hikwalaho ka rito ra yena entirhweni u thoriwile hikwalaho ka tintswalo ta yena va ta twa ku se u catile hi ku yingisela Godzilla music swa munyama eka wena se swi tshovekile Yohana na Petro tempeleni va kume xilema xi tshamini endzhaka loko xi pfumelini na xona xi horisiwile na mina suku ni hava hambi silivhere ni hava mara ntsena hi ripfumelo ka sweswo ta vona mbuyelo u xanisekile swi ringene ku hanya xibedhlele swi ringene ku rila swi nga heli swi ringene no tirha mahala swi ringene sweswi yima tanihi hosi u vangela Sathani nkosi hi hanya hi ripfumelo hi vahluri hi ripfumelo vito ra we va ri thyakise xihundleni Yesu Kriste ta ri basisa rivaleni we u byale u kha u rila se tshovela u kha u hleka. Amungatekiwa leka Jesu kumano le. longa masango difa Ewe tumelona wena rigwanya. ewe Longa masango amungateka leka Jesu kumasatio. longa masango difa tumelona wena rigwanya. Longa masango Amungarnachu leka Jesu kumasilule. longa masango difa Ewe tumelona wena rigwanya. yo Longa masango difambe Enena Jesus Enena man Enena Jesus Enena man Enena Jesus Enena man Enena Jesus Enena Jesus Enena man Enena Jesus Enena man Enena Jesus